Haia, Ffrai dwi, a dwi'n mynd i roi bob ffaith, bob myth, bob camarweiniad, popeth yn ymwneud â iechyd meddwl a lles ar led. Ac bod mam wastad dweud swn i'n gallu siarad dros Gymru, fe drefn wneud un yn hun. Felly diolch byth, mae gennau gwmni. Haia, Cian, Teifi a Cai. Helo, Cian. Felly dyna ni, da ni'n barod i gael chat a roed y byd yn ei le, croeso i Ar y Led. Tro yma, da ni'n mynd i roi straen ar fyfyrwyr ar led. Croeso eto, Cian, Teifi a Cai. Mae 57% o fyfyrwyr yn y Deyrnas Unedig yn diodda o heriau iechyd meddwl. Ydych chi wedi profi straen arnych chi yn ystod eich cyfnod yn y brifysgol? Do. Obviously, mae'n brofiad really da i bawb. Mae pawb yn cael hwyl, ond ar yr un pryd mae straen o ran arian, pethau academedd, fel wneud ffrindiau. Mae'n brofiad mor newydd. Obviously, mae straen yn dod gyda hwnna. Yn wedig ar y dechrau, mae popeth mor newydd i chi, a chi'n dod mewn i rywle, chi ddim yn nabod pawb, a chi'n delio â arian am y tro gyntaf, a wneud hwn a hwn a hwn. Mae'n just profiad newydd ddiwes, dyna le mae'r straen yn rili dod mewn. Ie. Dwi'n meddwl, nes i brofi fo'n eitha drwg yn y mlwyddyn gyntaf. O'n i'n ansio gweld i'n anodd ffeindio'r cydbwysau rhwng cymdeithasu a hefyd gwneud y gwaith oedd angen i wneud. A o'n i'n teimlo weithiau, o'n i'n gael bob dim tan y funud ola, a o'n i jyst yn rhoi y pwysau mae gyd ar fy hun i orffan y gwaith mewn amser eitha byr i fod yn onest. Ar gyfer arian, dwi'n teimlo bod lot o bobl yn cael arian am tro gyntaf, wedyn ddim yn gwybod yn iawn sut i ddefnyddio fo a sut fatha budgetio felly. Sicr, cofio hynna'n hun. A mae trio cael hwnna i bara at yr un nesa yn nightmare o beth dwi'n Mae gofio. gweld o gyn dod i fewn yn dechrau meddwl, dwi fo. Ie. Mae'n ty bres a wedyn, o fewn 3 mis, mae dros hwnna. Ond ti'n di cael rili rhan fwy o'r amser, ti'n di cael profiad o actually gorau budgetio hynna mewn arian mewn cyfnod cyn bod chdi'n ysgol. O ti'n dweud bod mae'n cael arian reit ar y dechrau, chi'n teimlo, mae dan ni loads arian. Ond mae hwnna hefyd yn dod mewn pryd mae lot o stwff cymdeithasol yn dod. Cos ddim lot o waith ar y dechrau. Da chi fel wythnos y glas a loads o arian wedyn ar ôl o'r wythnos na. Chi just fel, oh god. Chi just yn teimlo fel chi'n dechrau o zero to, really. Cos chi wedi gwneud tygau a wedyn chi dechrau o zero to yn chweched. A wedyn chi dechrau o zero to wedyn, ond hefyd da y cwco, y glanhau, y mynd allan. A fel ti'n codi'n hwyr a popeth, so ti ddim yn really gweld colen fydd a lot. Cos mae'n dechrau mynd mewn i'r geia fyd, so os ti'n codi ti ar 2 ar ôl bod yn yfed, fel 2-3 awr o le dydd, wedyn mae'n di mynd yn dweud. Mae'n bwysig pam wyt ti yn hangover y diwrnod wedyn. Dwi'n meddwl, dyna pryd mae'n gallu hitio pobl. Mae'r pobl gallu teimlo bach yn isal. A dwi'n meddwl, peth gorau wneud am hynna ydy jyst i gael allan, gael bach o awyr iach. Dyna beth dwi wedi bod yn neud beth bynnag. A wedyn dwi'n jyst yn teimlo chydig bach gwell. Mae hawdd mynd fewn i rhythm o fatha yfad, a wedyn yfad diwrnod wedyn, a wedyn mae jyst yn bildio fyny, a wedyn erbyn diwedd mae'n jyst gyd. So ti'n yfed dwi'n neud yn byd, fel ti jyst yn rhythm i well, jyst fel, chi'n meddwl, os fi ddim yn yfed, fi ddim yn neud yn byd. So fel, trio cael y balans yno, neud stwff yn gymdeithasol, a ar eich lles chi, really, ond ddim dy peint yn y llaw. I fod yn deg, dwi'n gwybod, mae Teifi'n ei lot o'r MCC. Mae'n wedi dechrau clwb rhedeg. Ie, mae hwnna'n gwrdd. A mae'n, i fod yn onest, mae rhan fwy o'r stwff MCC neu GMG, maen nhw'n cynnwys eitha lot o yfad, so wedyn ma'n rhoi opsiwn i eich bobl sydd ddim yn rhy hoff o yfad, ma'n rhoi opsiwn i ni wneud rhywbeth sydd hefyd yn helpu lles. Mae yna lot o bobl yn mynd adra ar weekends, ac da chi'n teimlo bod hwnna yn neud i'n anoddach i setlo fewn yn y long term. Ydy, mae definitely rhaid mynd adre. Os chi jyst yn fforso chi ni aros, chi ddim yn ei dim yn well. Ddim yn adre gormod. Cos fel yn y flwyddyn gyntaf, cos fi obviously yn byw Gaerdydd, o'n i, os o'n i codi, o'n i teimlo yn hungover y bore, o'n i just fel, let's chwp ar tren yn mynd adre. Lle fel yn y lai o flwyddyn, fi wedi stop yn neud hwnna. So just fel cael y balans yno o meddwl, os chi yn teimlo'n really isel, dim reswm fforso i chi'n aros yn uni. Os chi jyst yn mynd i gorfod yn gwely, jyst fel, fi jyst yn mynd adre, fi jyst yn mynd adre, chi jyst yn mynd am wath. Fel os chi really eisiau angen, ewch. Ti'n am 3 mlynedd, really, so mae digon o siansys arall. Mae 90% o'r night out union yn peth. Exactly. Mae amser jyst yn helpu a lot. Mae lot o bobl ar y dechrau, fel ges i bobl ar y dechrau fel, fi ddim eisiau neud hwn. Lle fel erbyn nawr,
fi really joio fe. O'n i'n lwcus, o'na rei o ffrindiau fi o Fangor wedi dod lawr i Gardydd beth bynnag. So o'n i'n teimlo yn eitha cartrefol, yn eitha gyflym, ond dwi'n gallu gweld eich sy'n mae rhai bobl yn stryglo yn y dechrau. Eich os dyn nhw ddim yn wneud ffrindiau mor hawdd ar rhai pobl eraill, dwi'n gallu gweld sut mae'n gallu bod yn strygl i rhai bobl eich addasu'r bywyd prifysgol. Yn teimlo fatha, mae yna gymaint o bethau, yn wedig yn Brifysgol Caerdydd, mae yna gymaint o societies gwahanol sydd jyst efo bob math o dan, jyst a newch i ffeindio'ch pobl. Obviously, mae angen rhoi bach o fel ymdrech mewn, ond eto, literally just yr ymdrech ti angen lot o weithiau jyst dweud o rhywun. Ie, ddim i fod yn rhywun da chi ddim eisiau fod actio fyny iddo fo, ond dwi'n teimlo yna just deud helo. Literally. Dyna fel fi wedi gwneud lot o beth, to be honest. Fel, mynd lan at bobl. Dyna literally be yw e. Mae'n gymaint o ffeithio allan a mae'n anodd gwybod weithiau beth sy'n wir, beth sy'n ffug, neu beth sy'n cymryd y myth. Prifysgol di amser gorau'ch bywyd, does o ddim straen i gael. Da ni wedi siarad chydig am hyn yn barod. Be ydych chi'n meddwl o hwnna? Ie, dwi'n meddwl. Mae'r straen, mae'r pawb yn mynd i fynd drwy straen. Dwi ddim nabod dim un person sydd wedi bod i brifysgol a sydd wedi cael amser gorau i bywyd drwy'r amser yna i gyd. Ond i fi, mae o peth gorau nes i. Dwi'n wwan ar ôl mynd trwy fatha, es i fewn i fflat, ddim yn nabod neb, pawb yn siarad Saesneg. Wedyn, mae'n bwysig bod chi'n dall bod chi dan straen a wedyn gwybod sydd wedi symud allan yn efo wneud ffrindio eich pobl. Mae o gyd yn broses, neu mae'n ti gorau mynd trwy hynna i gyd. Os ydych chi ddim yn cael y thing bach yna, bysa'r wobl siŵr o fod yn dod rhywle arall fel o ran fel ti'n teimlo. A fel, dyna beth ti'n gweld hefyd, cos ni'n siarad yn y cyfryngau gynnau, fel, os o'n i'n dangos fideo, be ni'n cael lan, os be ni'n neud yn y brifysgol, fysa rhywun arall yn meddwl, pan mae bywyd brifysgol fi ddim fel yna. Lle fel, obviously mae popeth yn subjective yma pawb. Yn union. Gall bywyd ideal prifysgol rhywun arall bod completely gwahanol i ni. So ti'n mynd neud fideo yn chdi'n ista neu gwaith am 10 awr yn eich llyfrgell nes at. Ond so ti'n neud fideo yn chdi'n neud o beth ti'n fwynhau. Yn bersonol, dwi'n meddwl, mae'n wedi bod yr amser gorau iddo fi. O'n i'n hwyr yn sio'r 18, felly oedd yn teimlo fatha, o'n i'n ffresh yn 18 a mynd syth i'r brifysgol a fatha dechrau newydd, really. Mae jyst yn gymaint gwahanol a mae'r profiad yn un gret a fyswn i rili yn argymell i pawb sydd efo'r cyfle i fynd i brifysgol, i fynd i brifysgol. So'r myth nesaf ydy, mae myfyrwyr efo digon amser, maen nhw jyst yn bod yn ddiog. Dwi'n meddwl mae hwnna'n weddol gwir. Dwi'n meddwl mae'r amser ti'n cysylltu efo'r brifysgol i hun. Mae'n very minimal i fel faint da ni yn ei dalu amdano fo. Mae rai fi, mae da fi fel tair lecture a tair seminar bob wythnos. Ond ti allan o hwnna le, fi'n gweld bod lot o myfyrwyr yn teimlo fel bod yna lot o waith i wneud, achos mae bob module da readings yn wneud hwn a hwn fel, mae'r oriau anffurfiol yw le mae lot o'r amser yn dod. A yn yr ysgol mae popeth yn spoon-fed. Lle yn y brifysgol, os chi ddim yn rhoi'r unrhyw effort mewn, mae lectures chi ddim yn mynd i wneud unrhyw beth amdano chi. Chi'n adolio na, really. Ond hynna di'r skills ni'n ddysgu da. Exactly, ie. So, ydych chi'n poeni am y pwysau ariannol yn y synwyr o, ydych chi'n cael y student loans ma wan, ydych chi'n poeni am ar ôl y cyfnod prifysgol pan fyddwch chi'n gorau talu hein yn ôl? Ynddo, yn wedig. Mae'n mynd i fyny bob blwyddyn a mae pethau'n newid, so does am byd i ddeud erbyn pryd fyddai'n cael swydd yn talu nôl. Swn i'n efo syniad faint fyddai'n dalu erbyn yna, cos mae'n dal i fynd i fyny ag i fyny. A mae lot o bobl ddim really yn edrych faint maen nhw arno, a wedyn... Na, ti'n eisiau sbio. Literally, 5 mlynedd lawr y lein wedyn, chi'n mynd nôl a chi arno mwy na o'ch chi wedi cymryd mas mewn student loan. A eto just fel, steb really dar peace of mind fyd i bod dan nhw swydd pan nhw'n gadael y brifysgol. So, yn ôl at sut mae y straen mae'n gallu effeithio r'ych eich meddwl chi, ydych chi'n teimlo fatha bod ffôns, AI a cyfryngau cymdeithasol o falle yn cael effaith ar ffordd ydych chi'n teimlo yn y brifysgol? Ydyn, ie. Maen nhw'n gallu helpu, obviously, fel os ti'n neud asesiadau, mae AI yn gallu helpu. Ddim o ran fel sgwennu'r holl beth i ti. Na, ie. Ond fel cael syniadau, ond
A ddim beth sy'n poni fi mwyaf am hwnna, allai sgwennu treithawd i gyd, literally just fi yn siarad amdano fe, double checker, roi y true plagiarism checker, a mae'n dod lan fel 40% AI. Lle mae just fel, cos obviously maen nhw'n dysgu o fel gwaith sy'n barod allan fyna. Chi ddim yn really gwybod os mae plagiarism checkers y brifysgol, mynd i fflag o rhywbeth lan, bod wedi cael ei sgwennu gen AI, even though mae fe hef. Obviously, pan mae pobl yn neud, mae lot mwy o fel academic referencing y stuff fel yna, ond o ran y content a fel mae'n cael ei eirio, mae'n really debyg, so mae hwnna'n boen eitha mawr. Mae hynna'n rili odd. Ond dwi'n meddwl hefyd bod o'n ddefnyddiol. Mae AI mor dda efo tynnu amser i ffwrdd o bethau. Just pethau fatha. Ond dwi'n meddwl, mae'n gallu mynd trwy darna o waith a ffindio be dwi angen. Pa darn o'r gwaith yma dwi angen i sgwennu waith yn hyn, a mae o'n defnyddiol iawn efo hynna. Dwi'n mynd trwy gymaint mwy na sy'n ni'n gallu fel arall. It's just a source, really. Defnyddio fe, ond paid gor-ddibynnu arno. Efo social media, ydy heriau social media yn gyffredinol a'r presio na ar social media, bod hwnna'n gallu dirywio iechyd meddwl rhywun? Ar ochr bach fwy positif, dwi'n meddwl mae cyfryngau wedi bod yn help mawr i ddod i allan roed enw i wyneb. A oedd o'n eitha handi yn dechrau, o'ch chdi'n cael ei, wel, da ni'n chwarae pêl-droed i y tîm gym-gym. Ac oedd o'n eitha handi jyst gwybod be oedd yn digwydd a pryd oedd yn digwydd drwy'r cyfryngau cymdeithasol. Felly oedd yn eitha handi, ond hefyd dwi'n gallu gweld na fod yn onest dwi'n defnyddio eitha lot o cyfryngau cymdeithasol a weithiau mae'n cymryd gormod o'n amser i pam dylsyn ni fod yn gwneud rhywbeth arall. Felly eich bod yn rhoi bach o stwff positif er mwyn gael bach o deimlad cymunedol, ond dwi wedi wastio lot gormod amser. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn ei gyda'n deg, mae'n anodd. Cyn i ni orffan, gyda fi chydig o gwestiynau sy'n licio gofyn i chi. A cynta ydy, sut ydych chi'n meddwl dy'r ffordd orau i gael y balans rhwng gwaith prifysgol a bywyd cymdeithasol yna? Wel, i fi, dwi'n teimlo bod o'n mynd i fewn i brifysgol i wneud gwaith. Dwi'n teimlo adra, dwi'n neud bach o waith adra a dwi'n cymdeithasu, a wedyn os dwi eisiau gwneud gwaith, dwi'n trio splitio fo fewn i rhwng 9 a 5, really. Dwi'n mynd i fewn a wneud o yn y brifysgol. Fi'n meddwl exactly peth, o'r mwy fel, os chi eisiau gwneud gwaith adra, peidiwch gwneud gwely, peidiwch gwneud ar soffa, trio wneud y deimlo'n ffurfiol. Just cadw stuff ar wahân, really, just cadw'r balans yna. Dwi'n mynd i'r llyfrgell, dwi'n gallu gwneud lot o waith adra, mae'n llawn sŵn, a ddim ond i'r llyfrgell ti'n lle, mae pawb yn gwneud yr un beth, so mae pawb jyst yn ddistaw, a dwi'n ffindo fy'n yn gwneud gwaith lot cyflymach yn i'r llyfrgell. Bod yn realistig o be yw gallu chi, really. Sgennych chi top tips i fyfyrwyr ynglyn â sut ydych chi yn gallu budgetio eich student loan yn y ffordd orau? Fi'n credu mae cael 2 cyfrif gwahanol yn really handi, fel mae student loan fi mynd mewn i un account, a wedyn mae da fi account arall lle fi actually cael notifications am faint fi'n talu. Cos oedd da fi yn y blwyddyn gynta, o'n i jyst yn defnyddio'r un garden, lle o'n i wedyn jyst fel, os o'n i'n codi'n y bore, o'n i fel, oh my god, fi wedi gwario gymaint neithwr, o'n i jyst ddim yn edrych. So, o'n cael 2 cyfrif gwahanol, lle mae un yn nhw actually yn rhoi notifications, a ti'n gwybod, os fi'n rhoi campynt mewn wythnos ma, ti'n gwybod exactly be ti'n talu am. So ti'n aros uwch ben dy hun, really. Ti'n jyst yn fel pre-plano, really, be chi'n mynd i dalu a kind of gweld fel... A hefyd jyst bod yn realistic. Lot o bobl yn rhoi fel 50 quid mewn i account am yr wythnos, mae fel... Chi'n mynd i wario mwy na 50 quid, really, so just bod yn realistic a cael just gwybod, really. Mae hwnna'n tip da, hwnna'n chwarae teg. Really, yr un peth, just roed... Dwi efo 2 cyfrif hefyd, dwi'n meddwl bod hwnna'n defnyddio iawn, so swn i roed pres am yr wsos, a wedyn os swn i'n mynd drosod. Swn i ddim hefyd yn bod yn... Swn i'n mynd punish o'n hyn am wario ddim mwy, swn i'n... Wsos wedyn, swn i'n meddwl, na i jyst wneud hyn yn wahanol, so yma, na i fildio yn ôl fyny i lle di bod. Be fysa chi'n rhoi fel top tip i fyfyrwyr newydd? I fi, dwi'n cofio clywed hwn, dwi'n cofio pan oedd ddeitha fi, ond pan ddys i fewn, mae pawb yn yr un gwch, a dwi'n meddwl bod o'n rili pwysig cofio hynna. A mae'n, fath o dyn ni wedi sôn, mae'n hawdd mynd allan a meddwl, maen nhw efo bod ddim yn sorted, maen nhw'n ei hyn, ond
really. Ie. Mae 99% o bobl hefyd ddim yn abod neb, a maen nhw wedi dod i fewn. Yn union. Maen nhw'n yr un sefyllfa. Chances ar os ti'n teimlo fel mae rhywun arall yn teimlo hefyd. Ie. Dwi'n sy'n teimlo fatha, just mwynhau be bynnag ti'n gallu, ond hefyd edrych ar ôl dy hyn hefyd. Dwi'n teimlo trio bethau'n iach, neu mynd am dro, neu bach o marfer corff pe bynnag da chi'n gallu, ond hefyd mwynhau. Ie. Briliant. Diolch yn fawr i chi'ch tri. Dwi'n siŵr fydd hwnna'n lot o help i fyfyrwyr ac i bobl sydd yn mynd i fod yn mynd i'r brifysgol, felly diolch yn fawr iawn i chi eto. A cofiwch, byddwch yn glen achos da chi byth yn gwybod be mae rhywun arall yn mynd drwyddo fo. Tara beauties!